Ras. Al, kamera tayın ba? Jamal menen Aygúl de tayar turıptı esik aldında. Biz jaslar toyın baslaymız, aǵayinler. Marhamat. Xanımlar hám mırzalar, dıqqat etiń! Búgingi toyımızdıń baslawshısı Islam Satullaev. Qayırlı kesh, bul aqshamǵa jer hám aspan pútkil barlıq intizar, sada berer taza iyman, eki kewil biyazar, sap tilekler, pák niyetler, sheksiz bir ıqlas penen bul maydanǵa jıynaldı qádirdanlar, dos hám yar. Húrmetli xanımlar, húrmetli mırzalar, paytaxtımız miymanları, gúmbirlegen ájayıp toyımızdıń qádiri bálent insanları, baslarına baxıt qusı qonıp atırǵan eki jas, Jamal hám de Aygúl házir sizlerdiń aldıńızǵa kirip keliw ushın tayarlıq kórmekte. Arzıw, baxıt, muhabbat, opalılıq mámleketinen qádem basıp kiyatırǵan jaslardı ornıńızdan turǵan halda jarqın júz benen dawamlı qol shappatlaw astında kútip alıwıńızdı ótinish etemiz. Bárshege toylar múbárek bolsın. Keliń, ortada. Marhamat, doslar. Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxana. Barlıq miymanlarımız kelin-kúyewdiń húrmetine qattı-qattı qol shappatlawda. Eki jas baxıtlı bolsın, qosa-quday jarasıqlı. Hám de ózlerimizdiń sıylı dasturxanlarımızdı, orınlarımızdı iyelep jayǵasıp alıwlarıńızdı sorap qalamız, ázizler. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, quyashlı elimniń perishteli insanları, xanımlar hám de mırzalar, paytaxtımız miymanları. Úlkemizde altın gúz máwsimi, 18-sentyabr, 2024-jıl, payızlıǵı hám de shıraylılıǵı menen atı tillerde dástan, Er Sultan toyxanasında bársheńizdi kórip turǵanımızdan júdá-júdá quwanıshlımız. Insan ómir jolınıń baslanıwı, táǵdir toy báziminiń eki bárkamal wákilin jaǵımlı sezim menen sıyladı. Anıǵıraq qılıp aytatuǵın bolsaq, ázizler, júrekte jaylasqan muhabbat otı waqtı saatı kelip júzege shıqtı, keń qulash jazdı. Bul kúni usı eki jastıń juldızı basqalarǵa qaraǵanda jarqınıraq parlaydı. Olardıń atına maqtawlar aytıladı, tostlar aytıladı, sazlı sáwbetler nur shashatuǵın kún, ázizler. Toy báziminiń tiykarǵı sebepshileri shaqana bezetilgen taxtırawanlar aldında kórinis beriwde. Solay eken, hár eki tárepten kelgen miymanlarǵa búgingi toydıń shın mánisindegi baxıtlı jasların nızamlı tanıstırıw waqtı jetip keldi. Toyımızdıń biytákirar juplıǵı Jamal hám de Aygúl bir-birine jarasıqlı eken, baxıtlı bolsın degenler, jáne bir ájayıp qol shappatlawlar bolsın. Ómir toyı, kewil toyı úyleniw, úyleniw bir máńgi báhár kúygeniw. Jańa shańaraq qabırǵası tiklenip, ómirge jańadan bir úy keliw. Qurıp atırǵan shańaraǵıńız keregesi keń, terezesi teń bolsın. Jaslar baxıtlı bolsın, toy toyǵa ulassın. Toyımızdıń tilekler bólimin baslap beriwge ortaǵa Murat aǵamız benen Shiyrin apamız, toy iyeleri, Qıyas quda, Naǵıyma qudaǵay, Salamat hám de Perijamal, murındıq ata-enesi keledi. Marhamat. Atları atalǵan húrmetli jas úlkenler, ata-analar, toy iyeleri, toyımızdıń eń birinshi tilekler bólimin baslap beriwińizdi soraymız. Keliń. Quda-qudaǵaylar, Qıyas quda menen Naǵıyma qudaǵay, Salamat aǵamız benen Perijamal murındıq apası. Atları atalǵanlar, húrmetli jas úlkenler, ata-analar, keleyik, toydı baslap bereyik. Marhamat, doslar. Saldı ǵoy maǵan ıshqı otın sánemler, kúydirip, kúydirip meni qası qálemler. Barıp sózim aytalmadım janına, bunsha shiyrin bul toydaǵı sánemler. Sánem, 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 bizden sizge de sálem. Seni oylap janıp turman, bar ma edi bir bále? Sánem, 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 bizden sizge de sálem. Seni oylap janıp turman, bar ma edi bir bále? Al, qımbatlı doslar, húrmetli jas úlkenlerimiz, ata-analarımız ortaǵa jetip keldi. Toylar qutlı múbárek bolsın bársheńizge. 18 mıń álemdi jaratqan Alla taala, sonıń ishinde insan balasın keń pazıyletli, aqıl-oylı, sanalı, ziynetli qılıp jarattı. Insan bar eken, ana bolıw, áke bolıw baxtına miyassar bolar eken, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırsam dep árman-tilek, niyet etedi. Mine, ortada turǵan ata-analarımızdıń árman-tilek, niyeti orınlanǵan kún. Búgin bir shańaraqtıń ulı er jetti, ekinshi shańaraqtıń qızı boy jetti. Shańaraq atlı úlken ómirge qol uslasıp birgelikte qádem tasladı. Taslaǵan qádeminen hesh te súrnikpesin, ázizler. Bul dúnya sınawlı yalǵanshı dúnya, ótedi ómirlerimiz de bir dárya. Dos degen yaranlar kóp bolsa da, biraq bola almas siz kibi dártlesim, ákem. Asqar Taw ákemiz, toy iyesi Murat aǵa, marhamat. Áwelem bar, assalawma áleykum, xosh kelipsizler, qádirdan qonaqlar. Endi hár bir insan dúnyaǵa shıqqannan keyin sol ul, qız ósiredi, solardıń bir qızıqların kóreyin, usınday toy bereyin, eldiń pátiyasın, xalıqtıń pátiyasın ápereyin dep arzıw-árman menen jasaydı. Usı búgin 2024-jıl 18-sentyabr kún bizler ushın, biziń shańaraǵımız hám biziń qudamızlar, qudalarımız ushın hám bir baxıtlı kún dep esaplayman. Bul quwanıshqa sebep bolıp atırǵan, mine, balamız Jamaladdin, qızımız dep aytamız, kelinimiz Aygúl. Mine, búgin qosılıw, shańaraq kóteriw toyı. Qudayım qutlı múbárek bolsın shańaraqları, biyik bolsın. Keleshekte úbirli-shúbirli bolsın. Kewlinde qanday tilekler bolsa, kewillerinde iske assın. Baxıtlı shańaraq bolıp, respublikamızda ózleriniń turmısın qurıp, sonday bir jaqsı, baxıtlı turmısta jasawın tilep qalaman. Hámmeni jetkizsin. Búgin xosh kelipsizler bárińiz toyımızǵa. Qudayım sizlerdiń hám toylarıńızǵa barıp oń bolsın aytıw nesip etsin bizlerge. Meniń ákem eń jaqsı adam. Qırıqtıń biri Qıdır, mıńnıń biri Wáliy deydi. Jáne de quda aǵamız, Qıyas quda aǵamızdan toy tilekleri. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli jıynalǵan qáwim. Mine, Muratbay aǵamız, qudamız bir jaqsı-jaqsı tileklerdi ayttı. Bári qabıl bolsın. Mına qosılıp atırǵan balalarımız, qızlarımız baxıtlı bolsın. Hár qashan ómirde óz ornın tapsın, súrnikpesin. Bir respublikamızǵa belgili bir shańaraqlardıń biri bolıp, bárimizdi bir quwantıp júrgendey bir jaqsı semya bolsın. Ákejanım, asqar tawım ózińseń. Asqar taw ákelerimizdiń qasında olardıń gúli, olardıń nurı bolıp júrgen analarımız bar. Ananı alıstan izle, jánnetti alıstan izleme, jánnet analar ayaǵı astında deydi. Ana bir qolı menen besikti terbetse, ekinshi qolı menen dúnyanı terbetedi. Siz benen bizge bul jaqtı dúnyanı sıylaǵan, ol sizlerdiń analarıńız, ol bizlerdiń analarımız, ázizler. Men ketsem ómirdiń quwıp qızıǵın, sen jatarsań joǵaltqanday altın júzigin. Kirpigiń ushında oynap uzın tún, tún uyqıńdı urlawshı mendur, anajan. Shiyrin anamızdan toy tilekleri. Shiyrin apa, toylar múbárek bolsın. Húrmetli, qımbatlı miymanlar, minekey, búgin balamız benen kelinimizdiń quwanıshlı kúninde jıynalıp otırǵan ekensiz. Qudayım barlıq tileklerińiz qabıl bolǵay, ózlerine ósip óngey, úbirli-shúbirli bolǵay. Hámme waqıtta usı balalarımızdıń quwanıshlı kúnlerin bólisiw Qudayım hámmemizge nesip etkey. Hámmeniń úyine barsaq, usınday quwanıshqa barǵaymız. Ne deyin, barlıq quwanıshlardıń bári qabıl bolǵay. Hámmeńizge de solardıń bári qaytımlı bolǵay. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam. Qız ósirip qız bergen, aynalayın qudaǵay sizlerden. Quwanıshıńızǵa sherikpiz nur taraǵan júzlerden dep, Aygúl kelinimizdi aq juwıp, aq tarap, qanatlıǵa qaqtırmay, tumsıqlıǵa shoqıtpay, ósirip kamalǵa keltirip, óz shańaraǵınan kelinlik shańaraǵına iybeli qız, iybeli kelin tárbiyalap bergen qudaǵay Naǵıyma apamızdan toy tilekleri. Marhamat. Al, minekey. Assalawma áleykum, toyshı qáwim. Xosh keldińiz. Muratbay aǵa, Shiyrin apa, toylar qutlı bolsın. Uzaǵına quwansın. Mına baldarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin. Qatarınıń aldı bolıp, sol úlgili shańaraqlardıń biri bolsın. Baxıtlı bolıńlar. Bárine raxmet, mama. Bárine. Analarımızǵa qol shapatlawlar, xoshamet, doslar. Toy tilekleri esti yarlı eldegi er jigittiń birewi, murındıq ata-enesi Salamat aǵamız benen Perijamal murındıq apası, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli kelgen miymanlar. Mine, búgin Murat aǵamızdıń, Shiyrin apamızdıń úyinde úlken toy. Bul toydıń sebepshileri mına balamız, qızımız bir baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın. Hámme waqıtta bir jumıslarında tabıslar tileymen. Baxıtlı bolıń. Kelsek, jaqsı kúnlerge. Raxmet, ámine. Murındıq apamızdan, marhamat. Mine, búgin balamız benen qızımızdıń búgingi toyları qutlı bolsın. Mına qurıp atırǵan shańaraǵıńız bekkem bolsın. Elimizge belgili, úlgili shańaraqlardıń biri bolıń, baxıtlı bolıń. Raxmet, xoshametler, qol shapatlawlar bolsın. Jas jubaylarǵa aytılǵan, oqılǵan duwa tilekler Jaratqan dárgayında qabıl bolsın. Eki shańaraq ortasına quda-qudaǵay degen altın kópir salındı. Bekkem bolsın, ázizler. Murat aǵamız benen Shiyrin apamız Jamaladdin hám de Aygúlden aqlıq súyip, aqlıqtı arqalap júrgeysiz. Shawlıq súyip, shawlıq penen birge shawıp júrgeysiz. Quwlıq súyip, quwlıqtı quwıp júrgeysiz. Endi mına bir, mına qatarǵa jayǵasıp alayıq ta, ata-analar, ótinish, az ekranǵa sizlerge kóriniwge qolay boladı, miymanlarǵa da qolay boladı. Keliń. Awa, mine, awa, eki tárepten, awa. Demek, doslar, barlıǵımız Ersultan toyxanasınıń LED ekranına, monitorına názer salıwıńızdı sorap qalamız. Sebebi tashkentli Ózbekstanǵa xızmet kórsetken artist, Sevimli telekanalınıń baslawshısı Farhad Abdullaev, yaǵnıy Murat aǵamızdıń qádirdanı, gruppalası, jorası, usı toyǵa ayırım sebepler menen kele almay qaldı. Degen menen, sociallıq tarmaqlar arqalı qutlıqlaw jolladı. Bárimizge belgili Farhad aǵamızdan, Farhad Abdullaevtan ájayıp toy tileklerin tıńlaymız. Marhamat, LED ekranǵa qaraymız. Assalomu alaykum hammaga. Man hurmat qiladigan qoraqalpoq eliga, Nukus shahriga, xususan mani jonajon og'aynim, do'stim Murodboy, sani yana bir navbatdagi to'ying bilan tabriklayman. Kichkinang, bolang baxtli bo'lsin. Uyingda doim ro'shnolik bo'lsin. Hammadan ko'p Shiringa rahmat aytaman, shularni tarbiyalab katta qilganiga, sanga yordam berganiga. Sog' bo'linglar. Uyingda, yurtingda doim parohatchilik bo'lsin. Ke, do'stim, bu yoqqa kelganingda ikkovimiz Ikkita qarataw bilan yuvamiz buni. Omon bo'linglar. Raxmet, qol shappatlawlar bolsın, ájayıp aktyor aǵamızdıń ájayıp toy tilekleri. Al endi, húrmetli Murat aǵa, Qıyas aǵa, bir-birimizdi qutlıqlap qoyayıq toyı menen, mine, qushaq jayısıp, o, mine, qudaǵaylar, sizler de bir-birińizdi qutlıqlap qoysańız boladı. Kóz súyistirip, qudaǵaylar, bet súyistirip. Murındıq atamız qayaqta? Murındıq ata, ketip qalmań, Murındıq ata. Salamat aǵa. Keliń, toylar múbárek bolsın bárshege. Al, Murat aǵa, Qıyas quda, toy tórine baramız, jas jubaylardı qutlıqlaymız. Salamat aǵa, bárimiz. Qudaǵay, neke júziklerin sol jerde taqsańız boladı, tapsırsańız boladı. Marhamat, kettik, qánekey. Ata-analarımızǵa shapalaq. Áste qádem taslap keledi, ata-anań baslap beredi. Áste qádem taslap keledi, ey, ata-anań baslap beredi. Miyman janlar qutlap keledi, kópten kútken toyıń baslansın. Miyman janlar qutlap keledi, ey, kópten kútken toyıń baslansın. Kópten kútken toyıń baslansın. Shashıw bolsa shashıńlar, jeńgeler, jol ashıńlar, búgin tolıp tasıńlar, tasıńlar. Shashıw bolsa shashıńlar, jeńgeler, jol ashıńlar, búgin tolıp tasıńlar, tasıńlar. Marhamat, húrmetli jas úlkenler, ata-analar, estelikke súwretke túseyik. Fotosessiyaǵa ruxsat beremiz, sawǵalar bolsa tapsırıladı. Hám de restoran jigitleri, ótinish, tort kesetuǵın ánjamlar tayarlap qoyamız. Házir jaslarımız birgelikte tort kesiw máresimin ótkeredi hám ata-analarımızǵa torttıń eń mazalı bóleklerin usınadı. Restoran jigitleri tayın ba tort kesiwge? Tort kesip jiberemiz usıdan keyin. Jaslar baxıtlı bolsın, toy toyǵa ulassın, ázizlerim. Toy búgin, toy búgin, baxıtlı kúnimiz búgin. Biz búgin baxıttan jaynaymız búgin. Biz búgin seni súyemen, sen dep júremen, sen dep júremen, sen dep júremen, seni súyemen. Tileklerdi jas úlkenler, ata-analar baslap berdi. Qalǵan tileklerimiz intervyu usılında boladı. Operator jigitler otırǵan ornımızda intervyu tárizinde alıp shıǵadı. Murat aǵa, ketip qalmaymız. Murat aǵa, Shiyrin apa, ketip qalmaymız. Sebebi jaslar birgelikte tort taǵamın kesedi hám torttıń eń mazalı bóleklerinen sizlerge usınadı. Shiyrin apa, ketip qalmań, ótinish. Marhamat. Kelin-kúyewlerimiz, tort keseyik, qánekey, birgelikte. Jaslar, torttıń aldına, torttıń aldına baramız, tort kesemiz birgelikte. Shiyrin apa, keliń. Qudaǵay, barsız ǵoy, á? Murındıq ata-ene, keliń sizler de. Murındıq ata-enesi. Jas jubaylar birgelikte tort taǵamın kesip atırıptı hám sol torttıń eń mazalı bóleklerinen ata-anamızǵa usınadı, ázizler. Bul kúnlerge jetken de bar, jetpegen de bar. Solay eken, kóriń, quwanıń, háwes etiń. Jamal hám de Aygúldiń baslarına qonıp atırǵan baxıt qusı siziń de átiraptaǵı insanlardıń baslarına qonıwın tileń, ázizler. Salamat aǵa, keleyik, marhamat. Usı jerde házir mine ata-analarımız qatnasıwında birgelikte tortlardan usınamız. Házir qollarına alıp alsın. Birinshi kúyew bala Jamal, siz baslaysız. Marhamat. Asqartaw ákemizden, Murat aǵamızdan baslap torttan awız tiygizip baslayıq. Kelin, asıqpay turamız. Kúyew bala, marhamat. Ákemizden baslap, kelin, asıqpay turamız. Mamadan baslay bersin be? Papadan baslasın, papadan baslasın. Onnan soń anamızǵa, quda-qudaǵay, murındıq ata-ene, izbe-izlikte, ázizler. Usınday quwanıshlı kúndi kóriwge ılayıqlı insanlar eń birinshi ómirdegi ákemiz benen anamız boladı, ázizler. Tilekles bolıp kelgen miymanlarımızdıń kóz aldında olarǵa as salıp atırıptı. Endigi jaǵında biz sizlerge as salamız. Biz sizlerge xızmet etemiz degen jaqsı niyette. Marhamat, Murındıq apamız. Al, Aygúl kelinimiz, siz de Murat aǵamızdan baslap torttan awız tiygize beremiz, ázizler. Toylar múbárek bolsın bárshe-bárshege. Marhamat, endi Jamal menen Aygúl, bir-birlerińizge torttan uzatayıq. Marhamat, doslar. Janımda bir bolsań, jarıq nurıń bolam. Tógilgen nur bolsań, qızıl gúliń bolam. Qol shapatlawlar bolsın. Ómirlerińiz torttay shiyrin bolsın, tatlı bolsın, mazalı bolsın. Ata-anańızǵa mazalı torttay mazalı aqlıq súygiziw buyıra bersin. Raxmet, quda-qudaǵaylar, toy iyeleri, orınlarıńızǵa jayǵasıwǵa ruxsat beremiz. Al endi Jeńis jorası shampan vinosın ashıp jibereyik, qánekey. Lenta qıyatuǵın kishkene qarındasımızdıń atı kim? Lenta qıyatuǵın qız. Keleyik ortaǵa. Lenta qıyıwǵa, marhamat. Muslima qarındasımız lenta qıyadı. Jeńis jorası shampan vinosın ashamız. Marhamat, Jamaldıń qasına kelip ashsańız da boladı. Sál artlaw kelsek te boladı, ya? Ashıldı ma? Baxıt ryumkalarına quyayıq, qánekey, jorası Jeńis. Muslima, kel, aqılday, kel. Muslima qarındasımız. Ájayıp tileklerdi, bala tili pal, perzent kózdiń nurı, júrektiń jırı deydi dana xalqımız, ázizler. Marhamat. Kim aytadı endi? Keleyik, keleyik, qánekey. Jaslar toyınıń saz-sáwbetlerin baslap jibereyik. Aytamız ba? Lenta qıya ma, aytamız ba? Endi Muslima jılap atır endi bul jerde. Al, kel, sen ayta ǵoy. Al. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Raxmet, asha ǵoy, aynanayın. Kettik, qánekey. Marhamat, qol shapatlawlar bolsın. Xoshamet. Muslima mına jaqta jılap atır endi ol. Kelmeymen deydi. Qayshısı qáne, qayshısı? Meyli. Meyli, meyli. Qaptalınan jazdırıp jiberse de boladı ol. Nesi bar onıń? Awa, jazdırıp jiberiń. Raxmet, salamat bol, minnetdarmız-aw, jazdırıp. Demek, jaslar toyın ashtıq dep járiyalaymız. Toy toyǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın, ázizler. Húrmetli Jamal hám de Aygúl, orınlarıńızǵa jayǵasıwǵa ruxsat. Muhabbat taxtırawanlarına jayǵasamız. Búgingi shańaraq iyeleri tárepinen Er Sultan toyxanasına jayılǵan toy dasturxanları sizler ushın. Marhamat. Marhamat, kelin-kúyew, orınlarǵa jayǵasıwǵa ruxsat. Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan Respublikalarında xızmet kórsetken artist, ustaz apamız Bazargúl Karimova. Bazargúl apamız búgingi toyımızdıń miymanı. Marhamat, ájayıp qosıqlarımızdı Bazargúl apamızdan tıńlaymız. Kelin-kúyew, orınlarǵa jayǵasıwǵa ruxsat beremiz. Jamal hám de Aygúldiń jaslar toyın ashıq dep járiyalaymız. Marhamat. Assalawma áleykum, qımbatlı toy miymanları. Búgin mine ózimniń dostım, mine birge oqıǵan shiyrin qurdasım bolıp sanaladı. Murat Xojanovlardıń shańaraǵında úlken quwanıshlı toylar bolıp atırıptı. Hám bir jaǵı dayımız, mine, qazayaqlılar dayımız boladı. Sol ushın yoshın qazayaqlılar deymiz búgin. Mine, balasın úylendirip, toy berip atqan eken. Aldınǵı úlken balamızdıń hám toylarında qatnasqanbız. Qudayǵa shúkir, ósip-ónip, aqlıqlar súyip atır. Mine, usı balamızdan da sol aqlıq-shawlıqlar súysin. Ekewine úlken uzaq ómir, jas tileymen, baxıtlı, úlken ǵarrılıqqa, kempirlikke jete bersin. Qala berdi, usı eki jas baxıtlı bolıp, úbirli-shúbirli bolıp, elimizge belgili úlken shańaraqlardıń biri bolıp jetilise bersin. Solardan aqlıq-shawlıqlar súye bersin, toy bársheńizge juǵıslı bolsın. Uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırıw, aqlıq-shawlıq súyiw hámmeńizge nesip etsin. Házir eń basta «Qutlı bolsın toylarıńız» degen qosıq penen baslaymız. Ahay, hop. Qutlı bolsın-aw toylarıńız, jaqsı niyet-aw oylarıńız. Kóp ishinde jarasadı gúl jamılǵan-aw boylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı gúl jamılǵan-aw boylarıńız. Haw, ahay, haw, aha, ahaw, ahay. Biz otırmız toyxanada, baxtımız bolıp zıyada. Hawazlar jańlasın dúnyada, ońnan tuwdı aylarımız. Hawazlar jańlap dúnyada, ońnan tuwdı aylarımız. Haw, ahay, haw, aha, ahaw, ahay. Shadıyana oynap kúlip, nur zamanda dáwran súrip, ul-qızlardan aqlıq súyip, jáne bolsın-aw toylarıńız. Ul-qızlardan shawlıq súyip, bola bergey toylarıńız. Haw, ahay, haw, aha, ahaw, ahay. Ay, toylarıńız da qaytsın, dayılar. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórińde bóbekler oynasın, jáne bolsın-aw toylarıńız. Tórińde bóbekler oynasın, bola bergey-aw toylarıńız. Haw, ahay, haw, aha, ahaw, ahay. Haw, ahay, haw, aha, ahaw, ahay. Ay, raxmet, toylarıńız da qaytsın. Dosnazarov sovxozdan kelgen miymanlarımızdıń húrmetine jáne qazayaqlılardıń «Qız saǵınıshı» atlı qosıqtı aytamız. Raxmet. Kewlim kewlińdi shaqırar sayǵa, ıshqı otın jaqqan kózleriń qayda? Bir márgiyabarday sen turǵan jayda, ármanım juldızday aǵısar saǵan. Bir márgiyabarday sen turǵan jayda. Endi usı jerde meniń Orınbay atlı dayım bar edi, marhum. Qudayım jatqan jeri jaylı bolsın. Sonıń mine, usı jerde ul-qızları qatnasıp atırıptı usı toyǵa. Qudayım ruwxları shad bolıp, usı jerge tilekles bolsın. Orınbay aǵamızdıń ul-qızlarınıń atınan, shańaraǵınıń atınan, ulıwma aytqanda, qazıyaqlardıń atınan házir bir sol aǵamnıń jaqsı kórgen dayımnıń bir qosıǵın aytaman. Oraqbay aǵa, oybay, keshiresiz. Oraqbay aǵa. Raxmet, ustaz, salamat bolıń. Al endi, qımbatlı doslar, qádirli toy miymanları, jáne bir dástúrdi orınlap alayıq analarımızdıń qatnasıwında. Onnan soń barlıǵıńızdı ortaǵa oyınǵa shaqıramız, ázizler. Marhamat, húrmetli Jamal hám de Aygúl, tayın turamız. Sultanbek qayaǵında? Analarǵa beriletin sawǵanı kelin-kúyewdiń qollarına alıp barıp bereyik hám de Shiyrin apa, Naǵıyma qudaǵay apa, keliń ortaǵa. Shiyrin apa menen Naǵıyma qudaǵay apamız, keliń, ótinish. Keliń. Onajon, o'ynang bugun to'yimda, quvonchingizni ko'rib. kumush o'yimda. Sherin apa, Naǵıyma qudaǵay apa, keliń. Gul teray, hammasin sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Qudaǵaydı hám shaqırıp jiberiń, Naǵıyma apanı. Ey, dasta-dasta gul teray, hammasin sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Onajon, o'ynang bugun to'yimda, quvonchingizni ko'rish o'yimda. Dasta-dasta gul teray, hammasin sizga beray, siz faqat o'ynab bering to'yimda. Hey, dasta-dasta gul teray, hammasin sizga beray. Al, doslar, mine, analarımızdı ortaǵa shaqırǵan sebebimiz, ázizler, házirgi jaslar toyında dástúrge aylanǵan ájayıp dástúr biz, kelin-kúyewler birgelikte orınlamaqshı, doslar. Dúnyaǵa keltirgen ata-anama, mehirdiń urıǵın sepken sanama. Men olarǵa bas iymesem bolar ma? Ómir, saǵan shúkirligim kóp meniń, dep. Biz ele kelmegen dúnyamızda bir ǵana adamdı tanıytuǵın edik. Qalǵanları menen dúnyaǵa kelgennen keyin tanıstıq. Hátte ákemiz benen de. Meni janınıń ishinde saqlaǵan anam, háyyiw aytıp besigimdi terbetken anam. Qáte gúnalarımdı qálbińizden óshiriń, qálbińizden keshiriń, anam. Biz awırsaq, bizlerdiń shıpakerimiz analar, ash qalsaq, aspazımız analar, saparǵa ketsek, duwagóyimiz analar. Biz erkek kósheniń balasımız ǵo, túngi saǵat 2, 3 úyge kirip barsaq, sol waqıtta uyıqlamay kútip otıratuǵın bir insan bar. Ol bizlerdiń analarımız, ázizler. Qansha húrmet, qansha izzet etseń daǵı anaǵa, az boladı, az boladı álpesh degen panaǵa. Tatlı uyqısın talay bólip, uzaq túnde jatpastan, aq sút berip perzentine, otırǵan tań atpastan. O, tábiyat qansha tózim bergen eken anaǵa, ol ómirin sarp etipti páyik bolıp balaǵa. Er jetse de ol perzentin kóredi eken baladay, bul dúnyada kim mehriyban bolǵan eken anaday. Aq sútinen sol ananıń dúnyaǵa sán taralǵan. Ne bir alım danıshpanlar sol anadan jaralǵan. Hayal adamnan payǵambar shıqpaǵan deydi, biraq payǵambarlardı dúnyaǵa keltirgen analar bolıp tabıladı. Anası bar adamlar hesh qashan qartaymaydı. Negizi, balası jaqsı ana hesh qashan qartaymaydı. Jamal hám de Aygúl analarǵa shıraylı gúl dástelerin bermekshi. Aq sút bergenińizge minnetdarshılıq esabında. Marhamat, qol shapatlawlar bolsın, xoshametler bolsın, ázizler. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba, mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Qol shapatlawlar bolsın. Xoshamet bolsın. Álbette, doslar, baxtımızǵa bizge tálim-tárbiya bergen analarımız, ákelerimiz aman bolsın, ázizler. Bergen aq sútińizge, bergen tárbiyańızǵa razı bolǵaysız. Jamal, Aygúl, orınlarǵa jayǵasıp, ruxsat. Marhamat. Analar, bárqulla usınday báhár gúllerindey bolıp jaynap-jasnap júre bergeysiz. Usı eki jastan súyetuǵın aqlıqlarıńız kóp bolsın. Toylar múbárek. Marhamat. Keliń, kúyew. Al, endi, doslar, bir oynatatuǵın qosıqlarǵa náwbetti bereyik, ya, marhamat. Apa, bir-eki qazaqsha qosıq qoyıp alayıq ta, oynatatuǵın qosıqlardı, iltimas. Marhamat, ájayıp qosıqlarımız, saz-sáwbetlerimizden yoshlı qosıqlarımızdı institut jámááti atınan boladı, marhamat. Pedinstitut jámááti, yoshamız. Bárshe miymanlardı oyın-zawıqlarımızǵa shaqırıp qalamız. Kózdiń jawın alar ana, anarıń, meni oylandırar seniń qararıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım. Toyxanamızda bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarǵa mirát etip qalamız, marhamat. Toylar, toylar bas. Seniń qararıń, qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńdi sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıwsań-aw janım, sen de bayaǵıday. Qıyalımda seni qushaqladım men, shiyedi ernińnen súye almadım men. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıwsań-aw janım, sen de bayaǵıday. Oylarımda seni qushaqladım men, shiyedi ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńdi sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımızdı jiyeni Sultannıń atınan jalǵastıramız, marhamat. Jiyeni Sultannıń húrmetlerine, marhamat. Aynalayın seni tuwǵan anadan, kózlerińnen aqquwday qaraǵan, sarı, qızıl, jasıl kóylek iynińde, álemniń sulıwı sennen sadaǵa. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Bárshe toy miymanları, oshaǵımız, marhamat, jiyeni Sultan, jiyeni atına marhamat. Bárshe oynap atırǵan miymanlarımız, oshaǵımız. Aqquwım-ay, etpe meni intizar, alıp qashıp ketsem be eken qaladan. Awılda da tań atadı, kún shıǵar, ayırmasın qaraqalpaq balańnan. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Ahe, oshaǵımız. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Dawam etemiz, marhamat, jáne de qosıqlarımızdı jiyeni Sultan, jiyeni atına marhamat. Bárshe oynap atırǵan miymanlarımızdıń húrmetine Xorezm qosıqlarınan dawam etemiz. Buncha yarashgan jonim, buncha yarashgan jonim, zanjiring seni. Dardime bo'lar dori, bergan anjiring seni. Manga yoqadi shunday bog'ingni bog' anjiri. Men borganda ochilsin qalbing zulfi zanjiri. Aynaya bizni yondirib, boqmaysan quvontirib. Qara ko'z boq manga, ma'lumini ayt manga. Ey, qara ko'z boq manga. Iysanıń húrmetlerine oshaǵımız, qáne, marhamat. jiyeni Sultannıń shańaraǵınıń atınan, marhamat. Sultan, yoshamız qáne. Seni mánzil mákanıń shekker bal ishinde. Men muradı etermen alma anar ishinde. Kórsetip ánjir alma, kóńlime qızıq salma. Qashı kóziń oynatıp, qoy meni ańım alma. Ey, dáya bizni yandırıp, baqmaysan quwantırıp. Qara kóz baq mańa, málimini ayt mańa. Ey, qara kóz baq mańa, anıq bir gáp ayt mańa. Dástan qılıp sevgini, kúylediler lezgini. Dúnyalara kórsetip Xorezmniń genjini. Raxmatjan ustaz deyin, men hám ishq ashnasıman. Qálbim báhár yaz deyin, bir baqsań men razıman. O, neye bizni yandırıp, baqmaysan quwantırıp. Qara kóz baq mańa, málimini ayt mańa. Ey, qara kóz baq mańa, bir gápińni ayt mańa. Marhamat, toyxanamızda jáne de Sultannıń húrmetlerine jaslar bolıp qosıqlarımızdan barǵan sorawlar boyınsha. Jiyeni Sultannıń húrmetlerine marhamat. Time. Stay overnight, 'cause I want you in my life. And I wanna love you, I will never make you cry. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer. This isn't Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımız Atabektiń húrmetlerine boladı, sorawlar boyınsha. But you got it all, believe it. Starshiy Atabektiń atına marhamat. And if you fall, get up, tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. Listen to your dad, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed 'em, this is your moment, no hesitation. Today's your time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. 'Cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. This time for Africa. This time for Africa. We're all Africa. We're all Africa. Заряжай пластинки. Малиновый день подходит к концу, а мы с тобой здесь в малиновом лесу поём малиновые песни под бледным мерцанием малиновых созвездий. Малиновый свет в моих отважных брюках солнце освещает всё вокруг. Я погружаюсь в ритмы танца, и нечего пытаться метаться, и некуда деваться. Гляди туда, где закат такой малиновый. Ты видел его одну лишь наполовину. Он будет тебе напоминать по утрам тот малиновый вечер, малиновый рай, тот праздник, который мы с тобой здесь отметили. И что, нет малиновей его на белом свете? Эй, диск-жокей, заряжай пластинки. Аллая идёт в малинке. Малинки, малинки, такие вечеринки, зелёные тропинки, где тихо и свежо. Малинки, малинки, брюнетки и блондинки, Серёжки и Маринки. Аллая идёт в малинке. Raxmet, doslar. Endi orınlarımızdı iyelep jayǵasıp alayıq. Barlıq miymanlarımız orınlarımızdı iyelep jayǵasıp alayıq. Orınlarımızda. Sebebi sorpa taǵamları tartılmaqta bárshe-bárshe miymanlarımızǵa. Demek, orınlarımızdı iyelep jayǵasıp alamız. Aǵayinler, usı ájayıp sawǵalardı sizlerge men tarqataman. Yaǵnıy viktorinalıq konkursımız boladı. Viktorinalıq konkurs Jamal menen Aygúldiń jaslar toyında eki bólimnen ibarat boladı. Birinshisi azlı-kem interaktiv, otırǵan ornımızda boladı. Otırǵan ornımız. Ekinshisi ortaǵa shaqıraman, nesip etse. Demek, otırǵan orında nominaciyalar boyınsha mına úsh sawǵanı beremen. Birinshi sawǵa qolımdaǵı toylap kelgen eń kóp balalı anaǵa beremen. Kim? Eń kóp balalı ana, qaharman ana. Men deydi, boldı, mına sawǵanı aladı. Men deydi. Neshew sizde? Allań bergen. Úshew. Úshewden ótetin bar ma? Tórtew. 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 Sizde besew ma? Molodec. Mına jaqta besew shıqtı, besew birinshi shıqtı. Sizde jetew ma? Besewdiń qasında qalay ekewi qosılıp ketti birden? Ras pa? Apalar, durıs pa qasındaǵılar? Qoysh, qoysh deydi qasındaǵı. Ras. Qayaqta, qayaqta? Qansha, qansha? Yaq, besew mına jaqta shıqtı mine. Kishemizde, ájapamızda besew. Ayaqta mına kishi degen besewi shıǵıp edi, qasına ekewin qosıp jiberdi. Besew dedi, odan keyin ekew dedińiz. Ras aytıń, biraq men bereyin sizge. Ózi kúlip atır ǵoy, isenbey ana qaptalındaǵı. Berdaq túsirdi. A? Qáne, qáne. Ras pa, ótirik pa? Rastı aytıń. Shın ba? Apam, nege kúle beresiz siz? Siziń kúlgenińizge qarap men isenbey turıppan da. Qáne, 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 barayınshı men, barayın. Jetew deydi endi. Qaydım, bos bolsın-aw, kóp bolsın-aw. Biraq mına ájapam kúlip atır, men sodan keyin men bir qolaysızlaw bolıp turman. E, sonday ma? Jetew ma, ájapa, rastan-ám? Má. Yaqshı, onda. Birinshi balańızdıń atı kim? Birinshisi, birinshisi. Jamalbay. Jetinshisi ne? Nargiza. Ey, molodec, qol shappatlawlar bolsın, xoshim. Oy, gáp joq, bol, bol. Ya, men sawǵalardı qızǵanbayman, tek jańa qasındaǵı ájapamız isenbey kúlip turǵanday boldı da. Tak, keyingi sawǵanı beremen, keyingi sawǵa. Turmıs qurǵalı beri kúyewiniń atın bir márte de aytıp kórmegen hayal. Bir márte de kúyewiniń atın aytıp kórmegen hayal. Bar ma? Qáne? O, mına jaqta bar eken, qudashalar da bar eken. Kúyewiniń atı, ózi de kúlip atır, isenbey mına jaqta. Kúyewiniń atın bir márte de aytıp kórmegen hayal. Siz ba? Qaysısı? Siz ba? Kim dep shaqırasız kúyewińizdi? Oylanıp qaldı ǵoy. Kim dep shaqırasız kúyewińizdi? Kim dep aytasız? Kúyewim dep aytaman. Jańa oylap. Papası deymen. Onam jańa oylap taptıńız ba? Oylanıp qalıp, men papası dep aytaman. Gáp joq, molodec. Gáp joq. Tak. Boldı, sonıń menen úshinshi sawǵa baradı miymanlarımızǵa. Mına sawǵa. Otır, balam, aynanayın. Otır. Túngi saat 2, 3, 4. Kúyewi keshigip atır. Sonda da bir izlemeytin, qońıraw etpeytin, mazalamaytın hayal. Qáne, o, mına jaqta shıqtı. Oy, molodec. Ulıwma izlemeysiz ba? Qaysısı? Qáne, ájapamız. Aq kostyumdegi ájapa ma? Ulıwma izlemeysiz ba? Oy, molodec. Qay jerde júrse de báribir ma? Yaǵaw deydi-aw. Yaǵaw deydi. Ulıwma izlemeysiz, á? Ulıwma. Bar ma mına jerde, bar ma? Aǵam, bar ma? Ya, mına jaqta, mine. A, ber, bersin, ber, ber. Ájapam birinshi qol kóterdi. Alsın, raxmet, molodцы. Qol shapatlawlar bolsın, xoshametler bolsın. Çiki çiki seni seviyorum, seni özlüyorum. Çok, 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 çok çiki. Al, endi mına sawǵalarımız qız balalarǵa arnalǵan eken, aǵayinler. Sol ushın eki tárepten bes qız shıǵamız. Jamal, Aygúl tárepten bes qız ortaǵa kelemiz. Qızlar, qızlar, mına qızlar sawǵası. Bes qız, eki tárepten bes qız. Mına bes sawǵanı ornına, oyınnıń shárti onsha qıyın emes. Keliń. Bes qız. Kelin, kúyew tárepten, ulıwma qudasha, kúyew bala tárepten bes qız. Bes, besew. Salamım alıp qoy, kúlmeseń. Besew, besew, tez, tez, qızlar. Bir qarap qoy, ráhátim chalan-chalan. O, kiyatır áne. Sorap qoy, dártlere salam-salam. Bir qara hallara, bir qara hallara. Birew, kelin tárepten, ya? Kelin tárepten úshew, kúyew bala tárepten ekew shıqsa boladı. Keliń. Keliń, keliń, keliń. Kelemiz, kelemiz. Qáne, neshew boldıq? Ha, ketip qalmań hesh kim, hesh qayda. Oynaymız ele. Tak, úshew boldıq. Onday qıyın emes ǵoy shárt. Endi kúyew bala tárepten ekew kelem. Siz kelesiz ba? Siz kelesiz ba? Siz, vay. Er balalar shıǵarmaymız hesh kim. Awa, tak, úshew boldı. Endi kúyew bala tárepten ekew kerek. Al, tek qızlar oynaymız bolǵan. Balalar emes, tek qızlar oynaymız. Qızlar, jeńgeler, ájapalar, qullası. Bar ma? Qáne? Qáne, kel, kel, kel. Marhamat, marhamat, marhamat. Tak. Aw, endi aldıńa qarap júriw kerek ǵoy negizi. Artıńa qara, mamam aytadı, artıńa qarama, balam, aldıǵa bas tek. Bir, eki, úsh, tórt, bes. Besewińizge de sawǵa bar. Oyınnıń shárti qıyın emes. Finalǵa shekem bizler mına stollardan paydalanıp turamız. Mına bir, asınan qaytıp qoyamız, yaqshı ma, ornına? Eki, eki, usılardan paydalanıp turamız. Tak, úsh, tórt, jáne birew, jáne birew. Tak, húrmetli qızlar, húrmetli jeńgeler. Oyınımızdıń atı alfavit dep ataladı. Alfavit. Yaǵnıy, ortada oynaymız bárimiz, qosıqqa oynaymız. Muzıka toqtap qalǵan gezde men alfavittegi bir háripti aytaman. Sol háripten keletin zat toyxanada bar, sonı qolımızǵa alıp, keyninen otıramız. Bir stulchikten azaya beredi. Bir stulchikten azaya beredi. Tayarmız ba? Uzaqqa kete bermeń, jaqın jerden alsańız boladı, jaqın jerden. Aha, oy, qatıradı ekensiz. Al, kelemiz. Demek, ortada qızlar, jeńgeler, bárshege áwmet yar bolsın. Oyınımızdı baslaymız. Kettik, qánekey. Hop! Yo! Yosh! Ha! O, áne, áne, qudashalarǵa gáp joq, solay qızdırıw. Toydı solay qızdırıw kerek. Stop, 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 stop. J, Jamal degende J. O, ana qız uzaqqa ketip ne bar, az qalıp qoyasız ǵoy, otır. Uzaqqa ketip ne bar, oybay. Úlgere ala ma eken biraq? Úlgere ala. Aq, siz bar ǵoy, qalay, mına qız ana jaqqa juwırıp barıp qayttı, qalay? Ol jeńil ǵoy, awır. Qoy, qoy, qoy. Ya, ya, qoy. Salıstırmalı. Teń ekewińiz. Júzim, ya? J-dan keletin hárip, Júzim, ha. Kishi, sizge raxmet, salamat bolıń. Raxmet, salamat bolıń. Qol shapatlawlar bolsın. Qızlar, oyınnıń shártin túsindińiz ǵoy, ya? Kettik, qánekey, marhamat. Tórt adam qaldı, bir stulchikke azaytaman. Mına tárepten ala qoyayın, mına jaqta azayıp qaldı. Ketti, muzıka. Yoshamız, qánekey. Hey! Áhey, aman, hey, aman. Oba! Hop, hop, hop. Oyna joshıp sanatıń, qúdiretin kórsetip. Oba! Hey, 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 hey. Dáwredegi bársheni jan-dilin yayratip. Stop! S, Sayora degende S. Sayora, Sayora degende S. O, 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 mına qız молодец, gáp joq. Sayora degende, ay, gáp joq. Endi sizde biz tárepten bir qız, birew qalıw kerek ǵoy. Молодцы, gáp joq. Raxmet. Raxmet sizge. Raxmet, ájayıp sawǵa. Qanday? Слива. Orıssha слива. Ay, ekewimiz bilmeymiz tek, qara. Ekewimiz tek qarel dep aytamız bolǵanı. Basqalar слива dep aytadı. Men birinshi márte esitiwim bar ǵoy, gáp joq. Birinshi márte esitiwim. Men sawatlı bolǵanda tamada bolaman ba? Way, way. Gáp joq, молодцы. Qareli ǵoy dep dawlasıp atır edi ǵoy jańa anaw. Orısshalap bir zatlardı aytıp jiberdi. Qaysı stoldan alıp edik? A, mine, так. Endi ortada úsh qatnasıwshı, eki stul qaldı. Usıdan keyin final boladı. Kettik, oynaymız. Muzıka. Открываю двери без ключа. Yosh, shoshamız. Налетели, как саранча. Yosh. Стал богаче даже богача. Oynaymız. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Эй! Кто тут такой молодец? Эй! Мужиком должен стать мальчик. Эй! Мужиком станет отец. Эй! Кто такой ути-пути? Стоп! А, ты чё? Стоп, стоп. Ó, Ó háribinen. Ó, Ó, Ó. Ó háribinen. Ó. Молодец, молодец, gáp joq. Ó, Ó. Qanday, ne ákeldińiz? Ókshe. Aha, молодец. Siz? Mınaǵan qarap turıp, e. Ekewi, ekewi, gáp joq. Gáp joq. Ókshe, Ó. Raxmet, ekewi finalda. Raxmet sizge. Oyınǵa qatnasqanıńız ushın. Mına stulchiklerdi bir shetke jıynap jibereyik, oficiantshikler. Raxmet, boldı. Так, stulchiklerden paydalanıp biz finaldı anıqlap aldıq. Keliń siz, mına tárepke kelemiz. Siz kelemiz. Siz kúyew balanıń qońsısı ma, qanday? Qońsısı. Aha. Siz? Kollektiv. Kelinniń, kúyew balanıń. Qay jer, qay jer? Инфекционный больница. Инфекционный больница. Oy. Oy, молодец. Oy. Jazdıń kúnleri bir-eki ret miyman bolıp turamız bizler, ana kishkentaylarǵa barıp. Palatalar tolıp ketetin jerler boladı. Áytewir, eplep, aǵa, aǵa dep. Raxmet. Так, onda bılay. Sizge J, Jamaldıń bas háribi, yaǵnıy atınıń bas háribi J-dan baslanadı. J degen hárip penen Aygúldi maqtaysız. Siz A degen hárip penen Jamaldı maqtaysız. Túsinikli ǵoy, ya? Bir sóz, bir sózden. J, awa, bir sózden ǵana, bir sózden almasa beremiz. Bir sózden, bir sózden. J degen háripten Aygúldi maqtaysız. A degen háripten Jamaldı maqtaysız. Awa, yaq, yaq, bılay qarap turamız. Bılay qarap qalayıq. Al, basladıq, ketti. Jaqsı. Jaqsı. Ápiwayı. Ápiwayı, oho. Janım. Ne deydi? Janım dedi. Qatırdı ǵoy. Durıs, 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 durıs. Awa, durıs, durıs. Aha, aha. Aqıllı. Aqıllı, oho. Jaǵımlı. Jaǵımlı. Aq kókirek. Aq kókirek. Jaqsı. Jaqsı. Ádilli. Ádilli. Oybay. Júregim, júregim. Júregim deydi. Молодец. Júregim dep atır. Appaq. Appaq. Jalǵızım. Jalǵızım. Oho. Aynanayın, aynanayın. Aynanayın deydi. Gáp joq, gáp joq. Juwapkershilikli. Juwapkershilikli. Azamat. Azamat. Oy, молодец. Azamat. Azamat, bir. Jeńil ayaq. Awır ayaq dedi ǵo baǵana. Yes, xızmetke jeńil ayaq, xızmetke. Baǵana ayttı ǵo. Awır ayaq dedi. Az, az, az. Kúteyik, sáwbetleseyik ta. Awır ayaq dedi, betasharda kóp iyildire berme dedi. Oy, aha. Arıslanday. Arıslanday, молодец. Jarım. Janım degen aytıldı ǵo. Jarım. Jolbarısım. Alla bergen. Alla bergen deydi, молодец. Jolbarısım deydi ǵo, gáp joq, молодец. Jeńimpaz. Jeńimpaz. Ázizim. Ázizim. Ázizim dedi. Janım-aw deymen, boldı. Молодцы. Инфекционный, gáp joq, sizler bar. Boldı, gáp joq. Janım aytıldı. Инфекционный, qol shapatlawlar bolsın, xoshametlerimiz. Gáp joq. Bular qatıra degen bar ǵoy, ekewlep alıp bar ǵoy. Молодцы. Так. Bul sizge sawǵamız. Bul siziń. E, sonday ma? Endi ol bazarda turǵanday sayladıńız. Qaysısı, al, qálegenińiz. Birinshi orınǵa saylaw huqıqına iye. Qaysısı? Sonday mınaw sizde shıǵdı. Bola ma? Ya da bazı, gáp joq, gáp joq. Jas qızlar ǵoy endi olar. Alıw kerek. Raxmet. Atıńız kim siziń? Gáwhar. Gáwhar, инфекционный kásiplesi. Qol shapatlawları bolsın. Gáwharǵa молодец. Kishi, siziń atıńız kim? Gózzal. Gózzal jeńgemizge de qol shapatlawlar bolsın. Xoshamet. Raxmet sizge. Raxmet. Viktorina qatnasqan bárshege raxmet. Oy, gáp joq sizlerge. Ózi bir medicina tarawı toyǵa kelse qızdıradı toydı. Gáp joq sizlerge. Barlıq medsestralar, vrachlar, shıpakerler toydı qızdıradı. Raxmet, qońsılar, sizlerge de gáp joq. Demek, marhamat, jáne de bárshe miymanlarımızdı ortamızda oyın-zawıqlarımızǵa shaqırıp qalamız. Kelin-kúyewge arnalǵan sawǵa-sálemlerdi tapsıra beremiz. Aha, kelinniń shańaraǵı atınan sawǵalar bılay tapsıra bereyik dese qalay boladı? Aytsam bola ma? Al. Kelinniń, Aygúldiń tuwısqanları sawǵalarımızdı, sıy-zıyapatlarımızdı tapsıramız. Marhamat, kettik qánekey. Dawam etemiz, marhamat, jáne de doslarımız, bárshe miymanlarımızdıń húrmetine. Jeti Sultan, Jeti ata, marhamat. Ho, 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 ho. Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Saǵınsam, kóre almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Janıńa bara almasam, qasıńa bara almasam, qalay shıdayman, qalay, qalay shıdayman? Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni júr-aw saǵınǵanımdı, júregiń sezip júr-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barar adam tabıldı. Júrek, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı, júregim sezip tur-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barıń, sol yarǵa aytıp barıń, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meni yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan Rossiyaǵa ketip qaldı, meni taslap shet ellerge ketip qaldı. Jasımızda biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń yarım. Jańbır, jańbır, bári máńgi turmaydı. Sol bir móldir sát esimde qalmaydı. Shuwdıń boyında seni izledim, bári oyımda úmit úzbedim. Ot bop kúygende meni izlediń, seniń moynıńda meniń izlerim. Janım, meni tap, endi mında kelmeyseń. Átteń, átteń, qap, seni qalay kórmeymen? Shuwdıń boyında seni izledim, bári oyımda úmit úzbedim. Ot bop kúygende meni izlediń, seniń moynıńda meniń izlerim. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıǵımızdı Jamaldıń burınǵı atası Salamat aǵa Perijamal apanıń atınan jalǵastıramız, marhamat, sorawlar boyınsha. Jamaldıń burınǵı atası Salamat aǵa Perijamal apanıń húrmetlerine. Aynalayın seni tuwǵan anadan, kózlerińnen aq quwnay qaraǵan, sarı, qızıl, jasıl kóylek iynińde, álemniń sulıwı sennen sadaǵa. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Aqqıwım-ay, etpe meni intizar, alıp qashıp ketsem beken qaladan. Awılda da tań atadı, kún shıǵar, ayırmasın qaraqalpaq balańnan. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı Shıraǵıńdı jaq, jaq, yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq, qara shashıńa. Shıraǵıńdı jaq, jaq, yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Marhamat, toyxanamızdan jáne de qosıqlarımız kúyew balanıń ájapası Valiya apanıń húrmetlerine, marhamat. Kúyew balanıń ájapası Valiya apanıń húrmetlerine usınamız qáne. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Spending all your money on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me, on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Spending all your money on me. My hump, my hump, hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımız Salamat aǵamızdıń gruppalasları Bayram, Biypkanıń shańaraǵınıń atınan jalǵastıramız, qáne, marhamat. Salamat aǵamızdıń gruppalasları Bayram aǵamız, Biypka apamızdıń shańaraǵınıń atınan, marhamat. Налетели как саранча. Murındıq atasınıń gruppalasları, yashańız, qáne. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда дискотека, это лучший запах века, это Бека, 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 Бека. Арттағылар не дейді, не дейді? Бәрі ойыншық бандит, бандит. Жағдайымыз кәмпит, набит. Әкетеді сенің әкеңді, аңаңды, балаңды. Чё там, сезіндің бе иісті? Ондайдан даже компьютеры виснут. Кто там? Ат-үстіңді білмейсің, бәрін билеткен белгісіз мистер. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Менің есімім Бекболат, но меня все знают как. Короче, Бека нас учит танцам. За ним охотятся папарацци. Бека, авторитет гигантский. Когда он шутит, надо смеяться. Учит всех. Shiyrin apanıń toyı toyǵa ulassın. Qudayım endigi jaǵında aqlıq-shawlıqların, qızıqların kórip otıra bersin. Hesh qashan awırmasın, orınları tórden bolsın. Toy taǵı bir márte qutlı múbárek bolsın. Как будет лучше, но для Беки всё очень просто. Ночь, день, день, ночь, всё отточено для роста. Когда пытается сделать проще, он всё равно сделает всё наилучше. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. I am David Beckham, but everybody calls me. Qızımız baxıtlı qız bolsın, toyları toyǵa ulasa bersin. Mine, búgin úlken toy bolıp atırıptı, hámme quwanıshlı. Qudayım, eki jas baxıtlı bolǵay, úbirli-shúbirli bolǵay, ata-anasınıń aldında, ata-enesiniń aldında hadal xızmeti menen kimniń qızı, Qıyas aǵanıń qızı bolıp, Quda qálese, jaqsı niyetlerde kórise bereyik. Terbetetin shayqa bolsa biybarin, Rina, Rina, Rin yarım. Dudu-dudu, kózi-kózi desken, desken, shıǵıs jaqtan jel. Qosılıp atırǵan eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, ózlerinen óssin, ónsin, xızmetke, xızmetleri eki jaqqa teńdey bolsın. Qudayım úbirli-shúbirli bolıp, baxıtlı, taxtlı bolǵay. Shıǵarmay esten. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımız murındıq atası Salamat aǵamızdıń bárshe joralarınıń atınan boladı. Salamat aǵamızdıń joralarınıń húrmetine. Baxıtlı bol. Eki jas baxıtlı bolsın, eki jaqqa teńdey xızmet kórsetsin. Sol úbirli-shúbirli bolsın. Endigi jaǵı áwlad toyında kelgenbiz. Bárshe joralar yoshamız, qáne, murındıq atasınıń bárshe joralarınıń atınan. Minekey, Jamal joramızdıń tuwǵan toy oń bolsın, jasına jas qosılsın. Sol, oń bolsın. Húsni alamında bári, óziń saldıń qalbıma, ketpey kózimnen ári. Mine, ájapamnıń, jezdemniń aldında hadal xızmet et, xızmeti teńdey jaqqa teńdey buyırsın, baxıtlı bolsın. Oń bolsın, eki jas baxıtlı bolsın, toylar toyǵa ulassın. Hámiyshe jaqsı niyet quwanıshlarında sol aǵayinlerdiń arasında qatnasa bergenbiz. Raxmetler hámmege. Bol, saǵan da hámme jaqsı tilekler tileymen, janım. Baxıtlı bolǵaysań. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Kóńlim boldı biyqarar, seni kórip, ey málek. Aslıńnı bayan áyle, etme jolıńda hálek. Qaydan keldi yanıma, bergil ózińnen dárek. Bánt áylediń nazıńa, qıynınan shıqtı júrek. Kimni sewer yarısań, sóyle mańa, ey pári. Mańa bir baq, baq, mańa bir baq, baq, mańa bir baq, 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 mańa bir baq, baq. Salamat aǵamızdıń klasslas joralarınıń húrmetlerine marhamat. Salamat aǵamızdıń klasslas joralarınıń atınan yoshamız, qáne. NMP AQShtıń húrmetlerine marhamat. NMP AQSh kollektiv qutlıqlaydı, qáne, marhamat. Başında, qayǵı álem başında. keledi bashınan, digirmannıń dashınan. Suw keledi bashınan, digirmannıń dashınan. Murındıq atasınıń klasslas joraları, yoshamız qáne. Eki giyneń aylansın, ey, kóz giyneń yashınan, kóz giyneń yashınan. Bir kóshik Xorazmda, o, Ratalla, yayrar bayram toy bazımda, o, Ratalla. Júregińe jaylanadı, o, Ratalla, geceń kúni aylanadı, o, Ratalla. Ala kishtek Ratalla, ey, kishtek, kishtek Ratalla. Ala kishtek Ratalla, ey, kishtek, kishtek Ratalla. Ratallada sixir bar, ala kishtek Ratalla, dilge yaqar mehir bar, ala kishtek Ratalla. Ratalla ki bar jayda, ala kishtek Ratalla, toy boladı inshalla, ala kishtek Ratalla. Ala kishtek Ratalla, ey, kishtek, kishtek Ratalla. Ala kishtek Ratalla, ey, kishtek, kishtek Ratalla. Oyna, oyna, ala kóz janıńnan, oyna, oyna, qara kóz boyıńnan, oyna, oyna, ala kóz janıńnan, ey, oyna, oyna, qara kóz boyıńnan. Dárya jım-jım aqadı, ey, aqadı. Aqadı. Yar kewlime yaqadı, ey, yaqadı. Júrekte súygen yarıma, yarım endi kime baqadı, ey, baqadı. Oyna, oyna, ala kóz janıńnan, oyna, oyna, qara kóz boyıńnan, oyna, oyna, ala kóz janıńnan, ey, oyna, oyna, qara kóz boyıńnan. Raxmet, doslar, endi orınlarımızdı iyelep jayǵasıp alayıq. Jamal hám de Aygúl ortaǵa kelemiz. Muhabbat varisi, kelin-kúyew varisin birgelikte orınlaymız. Kelin-kúyewler, keleyik ortamızǵa. Marhamat. Al endi, húrmetli miymanlar, orınlarımızdı iyelep jayǵasıp alayıq. Ótinish etip qalamız. Orınlarımızdı iyelep jayǵasıp alamız. Marhamat. Endi dekorlar tayın ǵoy, ya? Texas dekor. Marhamat, doslar, Jamal hám de Aygúl birgelikte kelin-kúyew valsi, muhabbat valsin orınlaydı, ázizler. Barlıǵımız birgelikte tamashalaymız. Doslar, Jamal hám de Aygúl bir ómirge baxıtlı bolǵaysızlar. Alpamıstay batır ullardıń, Gúlayımdey, Tumaristey sulıw qızlardıń ata-anası bolǵaysızlar. Kótergen shańaraǵıńız biyikten kórinetuǵın shańaraq bolsın. Sol shańaraqtıń ishinde nárestelerdiń kúlkisi jańlap tursın. Marhamat, oyın-zawıqlarımız jáne de dawam etedi. Jamal kúyew balanıń pedinstitut kásiplesleri atınan. Pedinstitut kásiplesleri atınan yoshamız qánekey, marhamat. Are you sure? Qollarıńnan ishken shayım qara boldı. Seni oylap mına júrek jara boldı. Sennen basqa qızlar joq pa bul ómirde? Úydegiler sonı oylap tamam boldı. Ey, qollarıńnan ishken shayım qara boldı. Seni oylap mına júrek jara boldı. Qońsılar, yoshamız. Qońsılardı oyın-zawıqlarǵa mirát etemiz, marhamat. Qońsılar, ortaǵa yoshamız qánekey. Qońsılardıń atınan. Sendey qızdı jazǵan meniń mańlayıma. Jaslıǵıńda Qońsılar, yoshamız qánekey. Qalıń malǵa 50 million pul sorattıń. Úydegiler qaramay ma jaǵdayıma? Júrek, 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 sen ǵoy maqtanıshım. Anam meni tuwǵan beken azap ushın. Aqır janım, seni jaqsı kóremen ǵoy. Shay demleytin kelin kerek. apam ushın. Ey, bul ómirde sen ediń ǵoy maqtanıshım. Anam meni tuwǵan degen azap ushın. Aqır janım, seni jaqsı kóremen ǵoy. Shay demleytin kelin kerek apam ushın. Sendey qızdı jazǵan meniń mańlayıma. Jaslıǵıńda kim túkirgen tańlayıńa? Qalıń malǵa 50 million pul sorattıń. Úydegiler qaramay ma jaǵdayıma? Sendey qızdı jazǵan meniń mańlayıma. Jaslıǵıńda kim túkirgen tańlayıńa? Qalıń malǵa 50 million pul sorattıń. Úydegiler qaramay ma jaǵdayıma? Sendey qızdı jazǵan meniń mańlayıma. Jaslıǵıńda kim túkirgen tańlayıńa? Qalıń malǵa 50 million pul sorattıń. Úydegiler qaramay ma jaǵdayıma? Teńel, Gózzal qońsılarınıń sorawları boyınsha marhamat, sorawlar boyınsha. Teńel, Gózzaldıń shańaraǵınıń húrmetlerine marhamat. Yoshamız qáne, bárshe qońsılardıń atınan. Qońsıları Teńel, Gózzal qutlıqlaydı. Intizar uǵrıńda boldım perwana, Läligim, ıshqıńa saldıń bu jana. Garaşýan ezizim, gelsene ýarym, Ýar saňa baglandym, gelsene janym. Intizar ugrunda boldum perwana, Läligim, yşkyňa saldyň bu jana. Garaşýan ezizim, gelsene ýarym, Ýar saňa baglandym, gelsene janym. Sen meniň arzuwlarym hem baharym, ýazym. Sen meniň ýaş kalbymda bir şirin owazym. Ornaşan ýüregime müň dürli näziň. Ýar saňa baglandym, gelsene ýarym. Sen meniň arzuwlarym hem baharym, ýazym. Sen meniň ýaş kalbymda bir şirin owazym. Ornaşan ýüregime müň dürli näziň. Ýar saňa baglandym, gelsene ýarym. Kirpikleriň okdan, lebleriň bally, Gözleriň garaýşy ýar janym ally. Aýa meňzeş keşbiň gözlemde gally, Mähriňe baglandym, gelsene ýarym. Kirpikleriň okdan, lebleriň bally, Gözleriň garaýşy ýar janym ally. Aýa meňzeş keşbiň gözlemde gally, Mähriňe baglandym, gelsene ýarym. Sen meniň arzuwlarym hem baharym, ýazym. Sen meniň ýaş kalbymda bir şirin owazym. Ornaşan ýüregime müň dürli näziň. Ýar saňa baglandym, gelsene ýarym. Sen meniň arzuwlarym hem baharym, ýazym. Sen meniň ýaş kalbymda bir şirin owazym. Ornaşan ýüregime müň dürli näziň. Ýar saňa baglandym. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımızdı jiyeni Sultannıń atınan jalǵastıramız. Qáne, marhamat. Sultannıń joralarınıń atınan Bayram, Elamannıń húrmetlerine. Bayram, Elaman, Isa, Atabeklerdiń atınan marhamat. I ain't never seen nothing that'll make me go this crazy all night, spending my dough. Had a $1 million vibe and a body to go. Them birthday cakes, they stole the show. So sexual, She was flexible, professional, drinking Xano. Hold up, wait a minute, do I see what I think I would? Did I think I seen shorty get low? Ain't the same when it's up that close. Make it rain, I'm making it snow. Work the pole, I got the bankroll. I'ma say that I prefer them no clothes. I'm into that, I love women exposed. She threw it back at me, I gave her more. Cash ain't a problem, I know where it goes. She had them apple bottom jeans with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor, she hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. Them baggy sweat pants and the Reeboks with the straps. She turned around and gave that big booty a slap. She hit the floor, she hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. That's when I told her, her legs on my shoulder. I knew it was over. That Henny and cola got me like a soldier. She ready for Rover. I couldn't control her. So lucky on me, I was just like a clover. Shorty was hot like a toaster. Sorry, but I had to fold her like a pornography poster. She showed her apple bottom jeans with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor, she hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. Marhamat, toyxanamızda jáne de qosamız murındıq atası Salamat aǵamızdıń bárshe klasslas joralarınıń atınan boladı. Sultannıń jorası Iysanıń atınan marhamat. Sultannıń joralarınıń atınan, jiyeni Sultannıń joraları Bayram, Elamannıń húrmetlerine. Jańǵırtıp men shırqap salayın. Bilal Lambada boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Eh, sol lambada jatalıp eń ırǵaǵıń menen. Bilep jandana shatanıp eń sıńarıń menen. Bilal Lambada tizilip arqala, jańǵırtıp men shırqap salayın. Bilal Lambada boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Este lambada jıl ótse de qanshama arada, keshlerge gúwa gezdesetin ákem anama. Bilal Lambada tizilip arqala, jańǵırtıp men shırqap salayın. Bilal Lambada boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Assalawma áleykum, áziz doslar. Házirgi qosıǵımız jer júzindegi bárshe Gúlnara atlı qızlarımızǵa arnaladı. Húrmet penen, Ájiniyaz. Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram. Súydim seni, Gúlnaram. Hey, janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram. Súydim seni, Gúlnaram. aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Sulıw bolıp ketken awıl menen qalam, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań. Kelmediń sen, Gúlnaram. Hey, sulıw bolıp ketken awıl menen qalań, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań. Kelmediń sen, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Красные, синие. Я подарю вам ромашки, и Айгульке, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые, о, дамы. Я подарю тебе пионы, о, пионы, миллионы. Я подарю тебе жасмины без повода и без причины. Дарите женщинам цветы без повода и без причины, без причины. Ведь многого не надо. Gucci, Louis on my back and my feet so fresh. Gucci, Louis on my back and my feet so. Gucci, Louis on my back and my feet so fresh. Gucci, Louis on my back and my feet so back. On my back, back, on my back, back, Marhamat, toyxanamızda jáne de qosıqlarımız. Jiyeni Sultannıń bárshe joralarınıń atına marhamat. Altınbek jorasınıń atına marhamat. Yashańız qáne. Iǵbal tilep áwel bastan, qayır umıt bolıp jastan, kúndey kúlip kewil qosqan, wáde bergen yar qaydasań? Kúndey kúlip kewil qosqan, wáde bergen yar qaydasań? Yar qaydasań, qaydasań, yar? Wáde bergen yar qaydasań? Qaydasań, yar, yar, qaydasań? Wáde bergen yar qaydasań? Sen ushın gezdim dúnyanı, Ziywarıń bolmay payanı, Qapa etpe shiyrin janı,